Isi berita dipun enggau Perintah Sarawak bechuan ke pemansang penyangkai kapal enggau padang bilun ba Abu Dhabi dikena ngatur sektor sebaka di Sarawak. Ko Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg tu nyengkaum ari sukut perspektif servis enggau ungkus. Saya bawa beberapa menteri yang relevan untuk melihat projek kita yang ada di Tanjung Umbang, proposed project. And satu daripada perspektif yang kita lihat ialah perkhidmatan yang terkini, keduanya daripada kos. Jadi kita dapat mengira bajet yang bagaimana dan bagaimana kita membangunkan. Kalau pelabuhan Abu Dhabi, dia di apa nama dilaksanakan menerusi gandingan private sector dengan public sector. Tadi kita melihat bahawa private sector juga membantu mereka. Jadi kita nak cari the best model for us to develop our port as well as airport. And airport also dia ada model ya untuk membangunkan apa nama airport ini. Ia nerang ngagai media pengudah ngatur penemuai gawat ngagai Padang Bilun Antarabangsa Zayed Dito kena hari tiga. Dulu harinya ia ngemata ke pengawalnya sempekat pemerhati hati MOU antara Bintulu Port Holdings Berhad BPHB enggau Abu Dhabi Ports Group ba Palan Penyangkai Kapal Khalifa. Premier Sarawak meri perhati pengawal Masai berkena ke teknologi ti dikena ba Padang Bilun Antarabangsa Zayed jadi kecuan pemansang sektor sebaka ba Sarawak. Yang keduanya kita telah melihat bagaimana Abu Dhabi membangunkan lapangan terbang yang begitu canggih yang menggunakan teknologi dan terkini termasuklah seamless movement of passengers within this airport dan juga dari sudut seni binanya ia adalah building that is within the category of green building index where we have all the necessary component that built this Zayed International Airport, including the background, historical background and cultural heritage that is found in this part of the world. Sama datai Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas, Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Lawyer Besar Sarawak Dato' Sri Sapri Ali, Sekretari Perkara Wang Sarawak Dato' Sri Dr. Wan Lizosman Wan Omar, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Perambu Ekonomi Ngau Pemansang Dato' Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Kemega Chairman Kunsil Penyangkai Kapal Kuching, Azizul Anwar Adenan serta bala pegawai kanan Perintah Sarawak ke Bukai.